It is hjoed betiden needwaar, mar yn in regulier seizoen makket dat foar in echte aaisiker sa as Isaac neat út. Dan mei de konkurrinsje foarbliuwe en as earst by de nêsten wêze. Ja, dan mei iderien foar wêze, waar of gjin waar. In echtenien giet nei bûten. Ek dit jier hat Isaac faak it fjild yn west en hy hat genôch fûn. Op dit stuit lizze der al ferskate broedsjes yn syn krite. Mar der is wol wat feroare. Do koest moarns útsliepe en hoegdest de wekker net betiid te setten. As it reint en min waar is, ja, dan giest in dei letter it aaisykjen. Dat fanatike, dat, de striid om dy aaien, dat wie der net. Op koarte termyn sil de neisoarch net bot feroarje, mar Isaac sjocht wol in probleem as der yn de takomst net mear socht wurde mei. Ik tink al yn de rin fan de jierren dat it sa wol wat ferwetteret. Dat dy striid om dat aaisykjen derút giet. En no ja, sa as bern ek, dy moatte in ljipaai fine en dêrmei op skoalle komme en sizze fan, no, dat dy oare jonges ek sizze, no gean wy it lân ek, dit wol ik meimeitsje. Ja, dan wurdt neisoargers en dat se, ja, dat se dat dy net nei mei nimme komme. Ja, dan ha se dat jager-fersamelaarsgefoel, krije se dan net echt en dan wurdt gjin neisoargers, bin ik bang. Sels bliuwt Isaac in fjildman, mar it is net mear sa't it west is. Ik ha it meimakke, dêr bin ik bliid mei, mar as it net mear mei, dan dat soe ik wol hiel jammer fine. Ja.